Hi guys, welcome to my channel. Aphrangsi ladak subscribe atum aphan ta churolo, lapen akimi atum aphan seta subscribe aphan chiningrilo. Pini ne channel along kevang ke Karbi a video album, Dimasa anke Garo kachihoman dokok, Karbi atum abang ta hala Pirbi angbong pu alun lata Dimasa pen ta do mene hala a track abang isivet. Anke hala Komaching Asami pu abang ta lata Boro pen ta dokok, a track abang isivet. Anke Karbi atum ta official video, anke Dimasa Garo latum ta official video pusi chipu, anke kolobang tong official ne itum chinidam thekhedetlo. Hala Komaching Asami pu abang ke, hala abang ke ne hala Boro pen abangsi theklong paphrang. Aphi an ke Karbi pen ta arjulonglo he. Anke la Pirbi angbong pu alun a pu abang ke instrumental track abang ke la Karbi atum alongsi arjulong phranglo he, Karbi alunlo he la. Anke non tumi tumi dik mate pachilom het ke hala Dimasa pen ta hala isi alun arjulongpon. Masi a track abang isivet. Anta ba official video pulo he. Ne a video nangpaklangpo. Pirbi angbong la ne kanghon. Anke hala Dimasa apot ne nangpaklangpo. Khahani, khajamani, muha. La Karbi a, la Komaching Asami pu hala ta nangpaklangpo. Komaching Asami lo ma nang, nang raje keme. Ke la Boro apot nangpaklangpo he. Nangni siuni ne raja jana, gele hai ganang jang, simang ra. Track abang choman mati di. Lasi. Nangtum theklonglo ke di. Ta chininedetlo he. Kolobang tong original lo ne, kolobang tong official lo ne, mate kolotong cover lo ne. Komat abang tong kelun paphrang lo ne, komat abang tong a video bonai paphrang lo ne, chinidetlo. Lasi la-anchot lo he.